Bishi manu toh pahori kena bi thakibo Isor laga revelation, hoilebi koa nishina manu bishi mura laga, aru especially mota manu khan bishi muribo de koa toh, mota manu khan bishi mura laga. Hoi toh. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Moi hope ase moi laga viewers khan, family members khan sob bhal thakibo enika. Aji laga video bi bishi mon dukh ekta laga video ase. Etu ki ase koile Assam te waterfall ekta thaki ase, Manja koina, etu laga osor te etu Langkhobo waterfall koi kena, tate ami khan Naga chukra 36 years chukra tate para muri kena etia tak bishi mon dukh laga kotha toh bishi manu para huni na thakibo. Etu la opor te moi ekta duita kotha apna khan ke kobole mon ja toh, Sunday din te date 14 hoile toh Sunday din ase, Sunday din te takhan enika tai la friends khan logote picnic te jaise enika koi kena huni pai ase. Tate ja toh tate para tai laga life toh jai ja laga etu khobor huni pai ase. To moi hodai etu khan laga video khan update kuri thake. Hoshiar hobo nimite, awareness hobo nimite, aru recently bi ami khan alag jaga te pani para enika loi ja laga, pani para morai dia laga, etu khan laga kotha bishi YouTube te viral kurise. Ami khan Naga manu para bi bishi banaise. Awareness hobo nimite ami khan Naga manu ke morom kura karne, hoshiar thakibo nimite etu khan laga bishi kotha phelaise. Hoile bi kobo napare, sob manu ke napongji na ki hoi najane, etu karne aji bi bhabna nakura laga ami khan Naga manu ekta laga life enika jai ja laga kotha huni kena bishi mon dukh. Aru ekta etu kobole mon ja ase, etu jaga toh koile bishi manu berabole bishi danger laga jaga ekta ase. Moi etu laga video bi jua sal bi ekta banaise, etia bi apuna khan etu sabo pare. Moi tate pongji kena jaga kinika ase etu khan bi dekhai kena bishi danger ase etu jaga toh koina awareness karne enika banaise. Ahibole toh pare, hoile bi winter time te ahibo pare koina etu khan laga jaga bi moi dekhai dise. Hoile bi koa nishina moi ekta etu kobole mon ja toh ami khan Christian manu ase. Sunday din toh koile bia hoile bi bhal hoile bi ami khan church te nohole Isor nimite ami khan laga time dibo laga din ekta thakise. Hoile bi hunia hisab te takhan Sunday din te jai kena tate enika picnic te ja toh enika takhan logote life te bhabna bi nakura laga etu log pa laga etu huni kena bishi mon dukh ekta ase aru mon bikhai ase. Aru etu jaga toh koile Saturday, Sunday te he manu bishi jama kure koi kena last time moi 2023 te jai kena video bana time te enika koa laga ase. Manu bishi ahe na komti ahi thake? Ahe, ahe. Bishi ahe na? Saturday aru Sunday bishi ahe aru anytime. To etu jaga toh koile etia bi apuna khan video sai kena dikhibo pari ase, jaga toh kiman bia ase. Takhan para tokta para banai kena manu berabo karne, aru suka time te bi, winter time te bi tate jabole toh koile bishi risk ase. Aru especially maiki bacha khan loi kena berabole toh bishi danger ekta ase. Kile koile pathor la pathor khan ase, aru etu la opor para ekbar bi moikhan mistake para bi girise koile toh muribole laga chance, hath theng bhangibole laga chance bishi ase. Sabi, aru etu bar toh koile pani bi bishi howa laga time te takhan enika ja karne tai khan laga life toh bhabna nakura laga dunia chari kena jabo laga somoi ahi jaise. Etu karne aji bi moi etu video banabi, kiman manu sai ase, morom kuri kena video share kuribi. Moi last time alag jaga te kiba ekta pani para manu mura laga moi duibar bi banaise. To kunba para toh koile, kile etu khan hi hodai banai thakiyo koi. Hoile bi sabi na, kiman banaise koile bi manu khan ke napungji. Ami khan toh koile etu bhabana kuri kena manu ke hoshiar kuri dibo karne etu banai thake. Hoile bi sob manu ke napungji. Duibar bi banaise na, bishi manu para saise, hoile bi sob ke pungjibo para nai. To ami khan Naga manu bachi kena thakibo nimite, Naga manu kut kut te berai ase, etu hoshiar thakibo nimite enika khan banai kena thakise. Hoile bi aji bi same enika mon dukh, enika pani laga season te pani osor te nohole nala osor te picnic khan najaile bhal ase koi kena iman awareness kurise, hoile bi napungchia karne hi etu aji laga incident bi enika log pa laga huni pai ase. Etu karne same etu jaga te bi nohole alag jaga te bi pani season te naberaile bishi bhal ase. Aru khundu etia ami khan Naga chukra murise, etu Langkhobo waterfall etu jaga toh koile bishi opor te uthibole toh koile bishi risk aro danger la jaga ekta ase. Tate jaise koile bi ekdam thanda season, winter nisna te he jai kena, etu bi maiki bacha loi kena, ekdam nijor single beraile bi, jawan chukra beraile bi, mota khan beraile bi, ekdam hoshiar para berabole laga rasta ekta ase. Apuna khan video para dikhi ase, rasta tu kinika ase. Etu karne etia kunba enika nodi osor te jabole laga plan khan banai na thakise koile toh morom para enika plan khan nabanabi. Ajikali din bishi bia ase. Ami khan Nagaland opor te Isor para ki kotha patai dise, manu bishi muribole ase de, etu saal bi koa toh koile muri ase. Bishi manu toh pahori kena bi thakibo, Isor laga revelation hoile bi koa nishina manu bishi mura laga, aru especially mota manu khan bishi muribo de koa toh, mota manu khan bishi mura laga accident para nohole alag alag para enika mura laga bishi dikhi ase. Etu karne ami khan la mon te bi Sunday din hobi, Isor laga din toh ki ase, ami khan la mon te bi yaad kuri kena, prarthana kuri kena, enika thakishe koile bishi bhal hobo. Aru especially youth khan picnic jabole bishi shok ase, mane picnic jabole bishi icha aru khushi ekta thaki hoile bi bhal jaga choice kuribi, din bia laga time te suka jaga nohole alag te jaile bhal ase koi kena apuna khan opor te moi etu la video bi enika bishi mon dukh laga khobor ekta pa logote apuna khan opor te etu jaga toh koile danger ase, jaile bi alag din te jaile bhal ase de koi kena poila moi ahi kena pongja karne moi video khan bi apuna khan opor te dikhai di ase koina etu koi di ase. So thank you, God bless you, aru video share kuribi, aru notun video te joldi log kuribi etu koi di ase.